s'attarde sur les toits, comme un secret de l'hiver. Mais déjà le vent parfois change l'air. Les cafés s'ouvrent lentement sous un ciel pâle et fragile. Et le temps devient présent dans la ville. Fait briller en lumière entre neige et soleil.
Mesdames et messieurs, vous allez assister au 3e feu en compétition du Festival international d'art pyrotechnique de Cannes. Ce feu vous est présenté par la société chinoise China Galaxy Pyrotechnics. Il a été conçu par Vander Resurrection Tenedor sur le thème « L'amour à travers la galaxie ». À l'issue du feu, nous vous invitons à voter pour le prix du public sur le site festival-pyrotechnique-cannes.com. Ladies and gentlemen, you will attend the third fight in competition at the Cannes International Pyrotechnic Art Festival. This fire is presented to you by the Chinese company China Galaxy Pyrotechnics. It was designed by Vander Resurrection Tenedor on the theme Love Through the Galaxy. At the end of the fire, we invite you to vote for the public award on the website festival-pyrotechnique-cannes.com. En l'honneur de la Chine, écoutons son hymne national. In honor of China, let's listen to its national anthem. Spectacle. And now it's time for the show.
从此后来有了天，笑意藏在眉间，飞呀飞呀上青天，然后爱就蔓延，忽然笑了又人脸，变成谜底瞬间，我已不想做神仙，不想做神仙。然后你就出现，从此后来有了脸，笑意藏在眉间，飞呀飞呀上青天，然后爱就蔓延，忽然笑了又变成谜底瞬间，我已不想做神仙，不想做神仙。D'accord, il existait d'autres façons de s'écouter. Quelques éclats de verre auraient peut-être plus aidé. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. D'accord, la petite fille, pour moi souvent te réclamait, parce que comme une mère, tu me bordais, me protégeais. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de mon rêve, je vais crier. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, comme un livre, comme un voile, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un fou. Je ne suis pas, moi je t'aime comme ça. Tu vois, je t'aime comme ça.
été présenté par la ville de Cannes, le Palais des Festivals et des Congrès. Il a été réalisé par la société chinoise China Galaxy Pyrotechnics. Nous avons le plaisir de vous informer que le Palais des Festivals accueillera les concerts de Stéphane Echer le vendredi 24 juillet et du groupe Archive le mercredi 29 juillet. Les prochains feux d'artifice se dérouleront les 4, 15 et 24 août. Retrouvez toute la programmation estivale sur www.cannes.com. Votre billet est indicatif. Vous pouvez emprunter un autre train que celui mentionné. Pour l'information, if you are returning by train from the Cannes railway station, please note that, due to the very high attendance expected after the fireworks display, access to railway station will be regulated. You should expect a waiting time before boarding. The departure time shown on your ticket is for reference only. You may board at vacancier pour ça, c'est organisé. Договариваться. Еще на